Jo den se lah ka ladang bisuak stres sakik, betul? Yo. Ko apo lo cek nan nyo masuakan dek urang dari lua nagari ko? Jong Ho, yo, that when. Ah, dak nampak doh. Pakai kaco stek lo. Weh, susah lo masuak. Ah, tu. John Hay Asia dan Goetz. Body Quench Boot in front for me. Pesmerenton, serewenton, peleketeng. Dak tantu bahasa nengah. Lah nah, baitu pandainyo ko. Bako kok datang urang nan lai pandai disuruah tunjuakan. Caro nan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapo tu? Eh, ko Da, awak nyo lamar di urang lua nagari. Kecek e betu Da. John S. Yor dan Goetz. Apo arti e tu Da, eh? Arti e, John Denzel lah, betu nah. Betu. Yo. John Denzel lah, betu. Kecek urang manjawek, eh. Iyo. Rudy Goetz and Frank Stormy. Pai ka ladang barisuak, eh. Pai ka ladang barisuak. Mananam bawang. Manyiang bawang. Manyiang bawang. Strength game eleven heads welch. Stres itu sakit. Stres itu sakit. Iyo, bahayo yo, Bo. Jadi, inyo malamar awak, jo den se lah ka ladang bisuak stres sakit, betul? Yo. Kami tu sakit. Lawak lo ko di apo ni, Ambo? Ambo cemburu laki den, Ambo. Ha, baco lah dek Ambo, ha. Ndak pandai, ndak apo lah. Ndak nampak. Ndak bisa. Saya ndak lah. John Hes, jo den se lah. Jadi dari mano lo ambo bisa baraja, Ambo? Eh, den lah lamo ka Inggris. Dek katiko-tiko panjajahan dulu, ado sangkek-sangkek kaciak. Jadi iko karajo ambo di situ. Alun ado nenek di tu lai lo. Alun ado nenek lai. Alun lai. Jadi tadampar den kamari ni, kok sampai den kamari. Anyuik, Ambo? Anyuik. Ya, sangkek gampo gadang-gadang sari, ha. Ha, di itu tadampar deh. Oh, di itu. Ndak bisa batanak kato urang, Ambo? Ya, dibanting. Dibanting tulang. Cubolah cubo bahasa Inggris tu, Mbok. Good morning. Good morning. Good evening, brother. Good morning. Selamat pagi, Pak. Begitu caranya, Ambo. Ha, bacolah dek ambo iko. Oh, dah nampak ambo lah agak rabun. Tulisannyo kecil-kecil. Oh, kecil-kecil. Jadi, Ambo malalui HP ko, Ambo, eh. Bisa juo lah awak baraja tek saketek dak? Jo bahasa Inggris. Ko mungkin bahasa Jepang iko ngan ambo. Mungkin iyo. Jadi, dak ambo dak lo jaleh kesimpulan nyo kini, dak? Eh, tu lah, den tunjuakan ako. Udah itu nyo tu. Apo tadi, Mbo? Jawab se lah. Ka ladang bisuak daripado stres, betul, Mbo? Yo. Lah, Mbo, makasih yo, Mbo. Yo, itu ge nah, agak-agak awak, eh. Arti, eh. Siang ompong, thank you, Wisho. Thank you.